I would say all of them can do it if they want, but the bottleneck, the limitation is, again, money. We need investor. We need a space in the society. อยากหาพื้นที่ให้เขาอะว่าแบบโอ้โหคนแบบนี้ไม่ควรโสดอะมันน่าเสียดาย คำนี้ดีฟีเจอริงวันนี้นะครับเราพูดคุยกับนักวิทยาศาสตร์ครับ so we're talking in English with a scientist and this is Dr. ข้าวต้นสมบูรณ์สวัสดีครับ Hi ครับพี่บิ๊ก Hi Fantastic to see you again How are you doing I'm good I'm great I'm doing great It's been 3 years since we last talked Yes You came on the show on to be exact February 15หลังวันไทย1 วันเหรอที่เรามานั่งคุย No 2019 We weren't on a date right No 3 years ago the pandemic hasn't happened yet at the time นานมากแล้วที่เราพูดคุยกัน So what do you remember about the last time we talked I remember that we talked about studying in the UK Right. Because I've been studying in the UK for 9 years. Right. So it gave my experience to those who want to go to the UK but be afraid of what's going to happen. Yeah. And I try to calm them down and tell them that it's going to be fun. Right. It's going to be fine. It's going to be fun. And that's what's happened to you too. You had a lot of fun studying in UK. Yes. Right. And are you having fun right now at this point of your life? Yes, getting into 30s, it's like, our life just start. Right. So I have many opportunities to do lots of new things, even after the pandemic. Right. So I'm still a full-time researcher at Biotech Sawara as a scientist. Okay. But I got a chance to host free science and technology TV shows. Wow. Broadcasted on Thai PBS and Thai PBS Kids and YouTube channels. And what else? I am an admin of the Facebook page called PhD in Single in Thai ตลาด Dr. which is a platform for for academic people in academic world toจีบกันto flirt Yeah, this is very interesting and we're going to go like into this like pretty hard later. But first of all, I have got to say, you don't look like a researcher or a scientist. Is this your day off or this is what you usually wear as a scientist? It's my uniform. All right. Yeah. Really? Yes. I mean, so you don't have one basically. You can wear anything that you want. Yes, actually, as a scientist, we have to worry about safety. So in the lab, we have to wear a lab coat and protect ourselves properly. But inside the lab coat, it can be anything. Right. แล้วจริงๆสิ่งที่คุณผู้ชมไม่ได้เห็นคือท่อนล่างของ ดร.ข้าวในวันนี้เนี่ยแค่ชั่วมากจริงๆนะครับ So you're wearing like a gym short basically. But actually I do too. Not just underwear, but shorts. Yeah. ก็แต่งตัวชิวๆ So well, is this what like scientists in real like world? in general look like, especially in Thailand? I would say no. Scientists are like normal people. We have a diversity, variety in terms of lifestyle. So you see a full spectrum, a broad spectrum of scientists. So I'm just part of that spectrum. I see. So are there a lot of scientists out there like you, yourself, like pretty casual and very like laid back, I would say? Yeah. So you don't look like buttoned up at all? No. And he told me that he was going to have another meeting after this. So this is what you wear to a meeting too? Yes, business meeting. Oh, wow, okay. That's so cool. So if you're thinking of being a scientist and you might be like, oh, okay, I don't think I would look good in a white lab coat. So this is going to change everything. So you don't need to wear a lab coat like everywhere, of course. No. Right. Normally we don't wear lab coat outside the lab. Okay. All right. Wow. นี่คือภาพของนักวิทยาศาสตร์ที่หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึง Because of course we do, I mean for all professions out there are some sort of like stereotypes that we
immediately get the picture of, okay, scientists must look like this. But in reality, diversity, you guys. So let's get back to the Facebook page of yours, which is very popular and very intriguing for those of you who don't know. I didn't before, and when I found out, I was like, wait a minute, is this what you do in your free time? You match, like you're a matchmaker, basically. Yes, because when I work every day in the research center, I have many friends and they have pain points. They don't see anyone else. Outside of the lab? Outside the lab, outside of this scientific world. Right. So they stay single. Even those people are very nice, very charming, and they shouldn't be single. It's too sad. Right. And I was trying to solve the problem, solve the pain point, and help them to see You just more step people. up and, okay, I'm going to create something to fix this problem in the science world. We need a space Okay. in the society. Right. Like อยากหาพื้นที่ให้เขาอะว่าแบบโอ้โหคนแบบนี้ไม่ควรโสดอะมันน่าเสียดาย เรารู้อยู่ว่าเพื่อนเรานั้นมีดี ใช่ แต่ไม่มีตลาดในการจะจำหน่ายจ่ายแจกเพื่อนเราออกไป That's why I constructed a market, but it's online market. แล้วพอดีว่า pandemic เกิดขึ้นใช่ไหมครับโควิดเกิดขึ้นก็เลย so you create a space online instead. Okay. All right. So tell us about what's going on in this page of yours, in this space. So everyone can post a picture with description that they want to explain themselves, their lifestyles to friends in the community. Right. And allow. And do they have to be like PhD people? In the first place, I try to give prioritize. Okay. To priority for PhD people. All right. And then these rules didn't apply anymore. So it's now everybody can join. Anyone who are kind of sapiosexual. All right. They want to. Oh, okay. Let's talk about this word. This is a very good word. Sapiosexual. Yes. What does it mean? It's kind of fall for those who intelligent. Yeah. So basically, you have the heart for smart people. Yeah. Yeah. คน sapiosexual ก็คือรู้สึกตกหลุมรักกับความฉลาดของคนเนาะ ทนไม่ได้จริงๆเลย as opposed to like outside appearance or other things. Okay. But doesn't mean that คนที่ไม่ได้เรียนปริญญาเอกไม่ smart นะครับ ครับ แต่แค่แบบว่า in general คนที่แบบอาจจะแบบมีความ nerd หน่อยแบบ into academic หน่อยอะไรอย่างนี้มันเป็นแค่แบบ tend to be ครับเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า hot nerd อะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้กำลังมา เราอาจจะพบ hot nerd ในสเปซของดร.เข้าจำนวนมากเลยทีเดียว โอ้โห นะครับ ใครชอบสายนี้คือมาเลย So you're basically like in the market to compete with Match.com because this is a full on like matchmaking site. I should consider to be my full-time job. Okay, so and obviously you're having fun with this Facebook page of yours, right? Yep. So tell us about what happened after this has been going on for a while. Do they actually match up and pair up? I have to say, up to the present, I can proudly say that I'm more than hundreds couples coming out of this page. Really? And some of them go on and get married. Really? And some got kids. Wow. So มีแบบลูกเรียกว่าอะไรลูกรหัสหลานรหัสของเพจอะ ครับ ที่มาโชว์กันได้แล้วอะ ครับ ครับ in 2 years. Yeah, I was going to ask. So this has been going on for only 2-something years. It started in April 2020. Oh, so in the first hit of hit of COVID. the COVID. อ๋อว่างใช่ไหม ว่าง ตอนนั้นคือว่าง ช่วงนั้น ต้อง เป็นช่วง work ที่ from home คอนเทนต์ใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะมากนะครับคนเริ่มเต้นใน TikTok กันเยอะมาก TikTok เกิดจาก ผมก็ แพนเดมิกนี่เลยทางนี้ก็สายเต้นเหมือน ก็ กัน ต้องเต้นเพื่อที่จะคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาจำนวนหนึ่งถ้าแชร์กันเยอะใช่ไหมมี members ถึงเท่านี้ผมจะเต้นให้ดู ก็ต้องรอดเป็นในฐานะเป็นแอดมินเนาะ ครับ พยายามแบบดึงคนเข้ามาเยอะๆ เพื่อ ครับ ให้เกิดลูกค้า ให้เกิดการซื้อขายเกิดขึ้นในตลาด วันนี้เราได้เรียนรู้ว่านักวิทยาศาสตร์บางคนก็ชอบจับคู่ แล้วก็นอกจากนั้นอย่างแดนซ์ด้วยนะครับเห็นไหมเราได้เห็นภาพใหม่ๆของ
ความเป็นนักวิทยาศาสตร์จากดรเข้านั่นเอง and I hope that you're not the only scientist who are like this No, there are a lot. so there are a lot out there just like yourself Yes, scientists can be, charming, funny, sexy, or Right. even naughty, like right everybody else. wow okay so reconsider your career in science people so I've got to ask so what is the landscape if you will for like science world in Thailand right now is this profession attractive enough because of obviously if we need our country to develop to be competitive to other nations in the world we need more scientists right so is this career attractive for young generations you think Honestly, in the landscape of Thailand, the answer is no. It's not attractive at all. at all I would say at all because as I'm not young anymore, but in the middle age, we see this is a big problem, a big crisis of Thailand. Even lots of people are trying to solve this problem, trying to create ecosystem that is more friendly for young generations who want to pursue in this career. But it's undeniable that it's not friendly for them yet. so what have we done as a society or as a country to encourage more people to study science and consider a career in science Actually, you can think of parents' point of view. Even your children they love science, they have passion about science, but parents will get worried. Are you going to earn money? You're going to get rich? Is your quality of life going to be good? Because first of all, the information about this career is very small in Thai society. And the truth is, the salary is pretty relatively small compared to other professions like physician. right That's why smart kids, smart means those who do well in school and have passion about science, they decided to go for becoming a doctor, a medic. Right. So we have to differentiate the term like scientist, researchers, and like tech mogul, like for example, Elon Musk or like Tim Cooks or like Bill Gates. Do they belong to the same category Yes, here? I would say. Yeah, right? ผมอยากมีคำหนึ่งที่ผมอยากจะ clarify มากเลย researcher. ครับ Actually, researcher is the big word that covering all of the spectrum underneath. คุณไม่จำเป็นต้องเรียน pure science to be researcher. Anyone can be researcher. Pure science เรียน physics, chemistry, biology, mathematics, or engineering. That's in the science landscape. But those in the social science can be researcher as well. Right. Okay, so I would say I am a researcher would be a more proper term. And researcher can be divided into two main groups. One, my focus is more on basic fundamental research, like pure science, like คนที่enjoy กับการ obtain new knowledge ได้ ศึก แบบ ษาค้นคว้าทำการทดลอง ใช่ discover something ต่อยอดความรู้ต่างๆครับ Another group is like me. I'm more like applied researcher. I see คนนี้จะแบบ interested in innovate something, use the knowledge that basic researchers develop, apply them to solve particular problem, right and build something build something and to solve and get into a product solution that could turn into business to business as well. right Those เนี่ยคนในกลุ่มเนี้ยคือเป็น innovators เพราะฉะนั้นเนี่ยElon Musk และใครหลายๆคนเนี่ยก็มองได้ว่าจัดอยู่ในเนี่ย Innovator sector นี้แหละ ใช่ไหมก็คือเขาไม่ได้แบบ pure science แต่เขาเอาความรู้มาประดิษฐ์คิดค้นให้กลายเป็น product ได้ให้กลายเป็น business ได้นั่นเอง ใช่ครับ ซึ่งผมเข้าใจว่า now that we have people like Elon Musk or like Tim Cooks and those guys
who are rich and famous and very respectable like kids these days who are into science in any branches at all can use those guys as like idol an idol and like tell their parents that this is who I could be in the future yes and we want to see more Thai kids to become like Elon Musk in the future เพราะว่ามันอาจจะต้องแบบหลายๆคนจะมีความรู้สึกว่านักวิทยาศาสตร์คืออีกหนึ่งแคตตากรีไปเลยซึ่งจะไม่เหมือนกับคนที่อาจจะมาทางสายเอนจิเนียร์มาทางสายต่างๆซึ่งเขาสามารถ develop product ขึ้นมาแล้วขายและทำเงินได้แต่อีกหนึ่งที่อยากจะบอกคือว่าคนไม่อยากให้โฟกัสแค่เฉพาะการทำ product นั้นอย่างเดียวเพราะนั่นคือแบบ at the end of the อะไรอะมันคือปลายน้ำแล้วอะแต่จริงๆการจะทำพวกนั้นได้อะอย่าลืมว่าโห knowledge ต่างๆเนี่ยมันต้อง build up upon เยอะเลยนึกถึง pandemic ก็ได้ครับคือถ้าเกิดว่าไม่มีคนที่มานั่งทำ basic research คิด mRNA วัคซีนเนี่ยโอ้โหชีวิตเราจะแย่กว่านี้มากเพราะฉะนั้นน่ะถามว่าอยากเห็นเด็กไทยที่รักวิทยาศาสตร์ทำอะไรบ้างอยากเห็นเด็กไทยทำทั้ง basic research แล้วก็ใครที่ into แบบ innovation ก็ go เลย go for it apply research and ทำ business มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็น line whole value chain yeah the whole chain right คุณอาจจะเป็นคนที่come up with the knowledge at the beginning of the chain or you could be the other guy who turn all the knowledge into the product ความรู้ต้นทางก็สำคัญผลิตภัณฑ์ปลายทางก็สำคัญคุณเป็นตรงไหนก็ได้คุณอาจจะไม่ใช่คนที่เป็น Elon Musk but you could be a part of his team who plays the big role you can win a Nobel Prize because exactly. most of the Nobel Prize winners are like those in the basic research So is that attractive enough for kids these days to okay then I'll consider being those guys I think it comes down to happiness เพราะว่าคนที่แบบ keen on science their happiness is to learn something to discover something and that's fulfill their desire ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเหมือนคนชอบทำงานศิลปะไม่ได้แคร์หรอกว่ามันจะรวยไหมแต่คือเรา enjoy อะเราแบบ everyone is born to be happy เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าจริงๆแค่แบบ happiness your passion is enough to attract them to pursue in this career โจทย์ที่สำคัญมากกว่าคือเราจะทำยังไงให้ landscape ในประเทศเราอะมันเอื้อ friendly ที่จะ support every single child in the country that they can do what they love to do So that's the big question. That's a big question. And the big mission. Right, right. And if it were up to you, if you have like all the power in the world or in this country, what would you do to help that happen? Invest. Right now in Thailand, the government spend a fraction of GDP, like น่าจะ 1-2% GDP in science and technology. Right. คือการที่จะทำปลายทาง product ปลายทางเนี่ยโอ้โห it takes whole lots of money นะครับเพราะฉะนั้นการสนับสนุนเรื่องเงินเป็นสิ่งสำคัญมากและต้องต่อเนื่อง continuous for long time แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า political instability right ไม่ว่าประเทศไหนก็ตามที่ไม่ stable เนี่ยpolicy เปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนเพราะคนที่ขึ้นมามีอำนาจในการบริหารปั๊บเราเข้าใจนะทุกคนอยากจะ leave legacy in their reign right so their vision change mission change then it's like one day you get the money the next day you don't yes okay something might get interrupted and right cannot continue so that shouldn't happen we should as a country we should have a strategy what we think like คนไทยจะไปสู้เมืองนอกเรื่องไหนได้เราโฟกัสแล้วก็สนับสนุนให้เต็มที่ I see อย่างต่อเนื่องและยาวนานผมกำลังคิดว่ามันอาจจะเหมือนคล้ายๆวงการกีฬาที่ถ้าสมมติเกิดเรามีเงิน1ก้อนหรือว่าในเวลาที่เราพร้อมเท่านี้อาจจะไม่จำเป็นต้องสนับสนุนทุกประเภทกีฬาในเวลาเดียวกันแต่ว่าดูซิว่ากีฬาไหนมีโอกาสอย่างที่ข้าวบอกเราจะไปแข่งชนะคนอื่นได้ด้วยกีฬาอะไรหรือด้วยวิทยาศาสตร์ในสาขาอะไรใช่ไหม Is that what you're saying yes. So we have to be like more focused on whatever we have the chance to compete because we have limited resources yeah so what do you think we have a chance to compete as like Thailand and like
scientists from Thailand จริงๆแล้วมีโจทย์เยอะเลยเนาะเราต้องพูดถึงอ่าอะไรที่เมืองนอกเขาไม่มี โอเค landscape wise ครับ อย่างเงี้ยครับ ก็คือสิ่งที่ the world still needs but nobody provides that โอเค แต่ว่าจริงๆแล้วคนไทยทำได้ทุกเรื่องไม่ต่างจากนักวิทยาศาสตร์ต่างชาตินะเขาบอกเลยว่าความรู้ความสามารถเนี่ยมีแค่ขาด ecosystem เราพูดถึง ecosystem ทั้งหมดเลย so you have to build the whole environment for this to thrive yes and I think we are trying มีคนพยายามเยอะครับแค่อาจจะต้อง take time แล้วก็ต้องการ acceleration ที่มากกว่านี้okay so is there anything that we are particularly good at like be better at like compared to other nations this is really tough question มีไหมคือจริงๆเราอยากรู้ในฐานะของคนที่ก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี้แต่เห็นความสำคัญแล้วพอข้าวบอกว่าเราควรจะต้องหาว่าเราจะแข่งอะไรคำถามก็เลยแล้วเราเก่งอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าหรืออย่างในเวลานี้ตอบยากมากคือจริงๆมันเก่งทุกอย่างแต่กลางๆอ่ะอ๋อครับแค่ว่าอาจจะมีโจทย์บางโจทย์ที่แบบสมมติเราถ้าพูดถึง disease แล้วกันเราอาจจะอยู่ในเขตร้อนชื้นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราอาจจะมี tropical diseases ที่แบบไม่ได้คนยุโรปไม่เจอเขาอาจจะไม่ได้ศึกษามากเพราะฉะนั้น competitors in the field ก็จะอาจจะน้อยหรือว่าการเก็บตัวอย่างเราอาจจะได้เปรียบเพราะว่าเรามีแบบว่า cases ที่ให้เราศึกษาวิจัยค่อนข้างเยอะอะไรพวกอย่างนี้เป็นต้นหรือว่า agriculture for example if we concerned about food security in the future ประเทศไทยเนี่ยด้วยความที่เราเป็นประเทศเกษตรกรรมเนาะถ้าเรา apply technology เข้ามาช่วยในการแบบincrease yields crop yields อย่างเงี้ยคือมันทำอะไรได้เยอะเลยใครจะต้องเป็นตัวตั้งตัวตีในการแบบว่า let's say we would have a think tank for example and we can just put our heads together all the geniuses and think about what we should do like strategically and what we should be focusing on do you think that could happen or is there any particular like มีหน่วยงานที่ทำตรงนี้อยู่หรือเปล่าตอนนี้ It's already happen yeah all the timeแค่ว่าพวก policy พวก strategy เนี่ยมีตลอดเลยแค่มันต้องได้รับการ push แบบต่อเนื่องแค่นั้นเองแล้วก็อย่างที่บอก investment เลยครับคือ money is power นั่นคือเรื่องจริง money is power ในทุกๆวงการเพราะฉะนั้นต้องมีการสนับสนุนเงินลง infrastructure equipment ต่างๆมากมายเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งสมมติว่าอันนี้มันเป็น limitation เนาะสมมติข้าวอยากจะซื้อสารเคมีสักตัวหนึ่ง When I was studying in the UK I placed an order today I got it tomorrow morning wow that easy but in Thailand I have to wait like 3 months God how can we compete with the others and that is easier for them because of the suppliers okay and like the system the logistics and stuff okay all right but it takes 3 months in our country because aside from like logistics thing เราไม่ได้มีคนที่เป็นแบบลงทุนด้านแบบเป็น supplier ที่อยู่ในประเทศนะครับยกตัวอย่างอีกกฎระเบียบแล้วกันคราวนี้เป็นเรื่องกฎระเบียบและกฎระเบียบเนี้ยสมมติว่าข้าวอยากจะซื้อแค่อุปกรณ์สักชิ้นหนึ่งที่ต้องเสียบปลั๊ก they consider as a คารุพันธ์ heavy goods durable goods it takes ages and I mean the whole process is so tough so difficult we have to do lots of paperwork in order to buy something maybe just 1K 1,000 บาทอาจจะเป็นแบบเดือนกว่าจะได้ซื้อ That's very discouraging because they want scientists to be transparent but that limit มันไม่ agile การทำงานแล้วเมืองนอกเขาไม่ได้เห็นถึงความสำคัญของการ transparent แบบนี้หรอผมว่าเขาก็เห็นนะผมก็คงไม่มีใครอยากจะโกแบบไม่อยากให้เกิด corruption แต่ว่าเขาสามารถที่จะ ensure the transparency in their like own way they're trying to make it minimal as possible okay like อะไรก็ตามที่มันแบบ not adding more not steps necessary and gonna slow down the process how do we fix this problem who's gonna help us fix this problem ต้องบอกว่าคนที่ create policy
ไม่ใช่คนทำงาน ปัญหานี้เกิดขึ้นกับทุกวงการ ถูกไหมครับ ในหลายวงการเนาะหลายๆคนจะรู้ว่าคนออกกฎเนี่ยไม่ใช่คนที่อยู่หน้างานเลย so they have no understanding whatsoever about what is actually happening in เพ the ราะฉะนั้น field ต้องให้คนที่เป็น doers and workers เนี่ยเป็นคนมี authority มี power ที่จะแบบไปจัดการตรงนั้น แล้วต้องจัดการได้จริงๆเรื่องใหญ่ โอเค มันต้องไปเริ่มตรงไหนนะ so where do we start to make the whole thing like better very complex Yeah. จริงๆสิ่งที่ใน macro scale ที่ government ทำได้เนี่ยก็คือพยายามลง investment ถามว่าทำไม create policy ต่างๆ เพื่อที่จะ draw investors จากต่างประเทศเข้ามาลงทุน ถามว่าทำไมอยากให้มีแบบนั้น เพราะว่ามันจะเกิด jobs right ถูกไหมครับ พี่ถามเรื่อง career path คนเรียน science เฮ้ยทำอะไรได้บ้าง นอกจากจะไปเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็น researchers in research centers อย่างข้าวอย่างเงี้ยถ้าคนไม่ enjoy กับระบบแบบรัฐครับมีเอกชนให้เราเล่นได้ไหม เท่าที่เขาเห็นส่วนใหญ่ก็ไปเป็นเซลส์ขายของอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เครื่องมือต่างๆเครื่องมือทางการแพทย์ แทนที่เขาจะได้แบบเฮ้ยมีเอกชนมาลงเยอะมี R&D ต้องการ scientists อย่างเงี้ยถ้ามันมี jobs เกิดขึ้นมีคนมาลงทุน มี industry ใหม่ๆ ที่สร้างงานให้กับคนที่เรียนจบด้าน science แล้วมันเห็นอนาคตว่าคุณจะสามารถไต่ไปถึงไหนได้ well as opposed to like career in like corporate world you can see like at from the entry level how can you go from here to like being a CEO everybody can like have that part that path if you want one that's right? what government can do right so you were saying that we don't have enough investment from the government part and how about the private sector is that happening at all like a lot of private sector invest in like science enough for this to thrive and grow? I think investors, when they decide to invest or not, they have to think about profit, feasibility. ฉะนั้นในเมืองไทยถ้าเขารู้ว่า ecosystem มันยังไม่พร้อม lack of infrastructure, regulation is not นั่นแหละคือ feasibility ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริงนะนักลงทุนก็จะคิดเยอะแต่ถ้าเกิดว่าพวกทุกอย่างมันเอื้อเขาจะมา เพราะฉะนั้น in Thailand nowadays most of the investment มันจะไปอยู่ที่ IT ที่จะเห็นเยอะถ้าเกิดเห็น start up ใหม่ๆมันมักจะเป็น IT เพราะว่าอาจจะด้วยเรื่องมันไม่ต้องการ infrastructure ที่เยอะ resource อะไรเงี้ยแตกต่างกับ deep tech startup จริงๆที่แบบเช่นวัคซีนทำยาทำอะไรเงี้ยพวกนี้ลงทุนโอ้โหใช้เม็ดเงินเยอะกว่ามากเพราะฉะนั้น they gonna choose somewhere else like Singapore which is more friendly very yeah and the ecosystem that like you mentioned is great and มันเอื้อเนอะมันเอื้อต่อการที่มันเหมือนมันเป็นแปลงที่ดินที่ดีที่โยนอะไรลงไปมันก็จะขึ้นงอกงาม even in terms of labors like Thai scientists they are as smart as Singaporean scientists but we don't have opportunity แล้วเกิดความสมองไหลไหมครับก็มีนะผมว่าผมไปได้ผมก็อยากไปเหมือนกัน คือบางทีผมเชื่อว่า scientist ทุกคนหรือว่า innovators ทุกคนเขามี happiness ที่แบบinnovators อยากจะให้ their invention ไปสู่แบบ market ไปสู่ users แล้วเห็นเขาได้ใช้มันคือ happiness เพราะเราอยาก push เพราะฉะนั้นที่ไหนที่เอื้อให้เราไปถึง ตรงนั้นได้เนาะเราก็อยากไปเช่นกันคนที่เป็น basic research อย่างเงี้ย basic researchers เขาก็แบบเขาอยากยูเรกาที่แบบมันมีโมเมนต์นั้นเพราะฉะนั้นบางครั้งแบบมันไม่มี facility นี้ไม่มี equipment นี้แต่แบบหัวมุมนอกมีที่แบบให้เราทำงานสบายไม่ต้องมานั่งคิดว่าไม่ต้องแพลนบอกว่านักวิทยาศาสตร์ไทยเก่งมากพี่ในการ adapt planning DIY ของเพื่อมาทำแม็กไกเวอร์เหรอจริงนี่คือแม็กไกเวอร์เหรอครับถ้ามันมีทุกอย่างทำง่ายแค่เราทำ lab เราก็ใช้สมองเยอะแล้วถ้าไม่ต้องมานั่งคิดพวกเนี้ยมันก็ทำให้งานเร็วขึ้นทำไมจะไม่อยากไปถูกไหมแต่บางทีทุกคนมีข้อจำกัดในชีวิตเช่น family exactly มันก็เหมือนกับทุกงานเนาะที่เขาบางทีแบบ passion อย่างเดียวก็ไม่รู้จะกินข้าวยังไงเหมือนกัน so yeah scientist is another profession which like have the same set of struggles that you guys are having right now out there so
Yeah, so let's talk about you yourself and what you have done for a while, which is, let's say you are one of the scientists who kind of refuses to stay in the system and you want to find your own way. So you kind of create your own space the same way you do with like the Facebook page. So yeah, you all about that, aren't you? Like always creating your space, you find that the exact same place isn't gonna get you anywhere. So you have to find your own place. ก็เลยตอนนี้ก็เปิดกิจการบริษัทของตัวเองขึ้นมาเลย ใช่แล้วก็ spin off งานวิจัยจากศูนย์วิจัยที่ทำอยู่ที่ Biotech เนี่ยออกมาเป็นstartup ด้วย objective หลักเนี่ยคือเราอยากจะ accelerate ให้งานวิจัยเนี่ยมันไป to market ได้แบบเร็วที่สุดเพราะว่าเพื่อที่จะแข่งกับเมืองนอกเราอยู่ในระบบไม่ได้แล้ว it's too late too slow ใช่ครับซึ่งทุกคนก็คงนึกออกนะว่ามันมีข้อจำกัดของมัน the bigger you are like the more difficult you move and the slower you move right so startup could be an answer to a lot of scientists out there but not all of them can do it or you say that all of them can do it if they want I would say all of them can do it if they want, but the bottleneck, the limitation is, again, money. We need investor. Okay. But I was lucky. There was an investor who see the business opportunity in this area, in this problem. ก็คือมา invest จับมือกันเป็น founder ที่จะร่วมผลักนะครับ So is that the first step you would say to if you want to be a startup you have to find your investor okay or you have to come up with your money if you have like 10 million or is that enough I don't even know not enough okay 500 million how about that that's good okay sounds better if you have like 500 million baht lying around and you don't know what to do with it you can invest in yourself and that create a startup okay so how long has this been going on like just started oh okay right because so I just got approved from my organization to do startup because I am a Thai scholar ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นนักเรียนทุนที่ก็ยังต้องpay back your debt pay back my debt okay because they pay for your education and then you come back and then you work for them as a way of paying back the debt I have to say Thai citizen pay for me oh okay all มันคือ right ภาษีประชาชน okay but that's the way Thai people's investing in you so okay so you have to find a way to be able to do things on your own but meanwhile you have to still pay back your debt right so that's why this thing like come about okay so tell us about your startup what is it called it's called Relife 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 okay give life again okay exactly it's the lab grown company คือเราจะสร้างอวัยวะขึ้นมาใหม่ในห้อง lab เลย oh sounds fascinating ไม่ไซบอร์กใช่ไหมครับ like the real organ like real tissue real organ real tissue okay but this one gonna be focused on cornea กระจกตาครับ the outermost layer of our eye like when you poke your finger to your eye the first thing you touch ครับซึ่ง normally cornea is transparent มันจะใสแต่แบบ once it gets injured หรือ get diseased it becomes opaque ก็จะขุ่นทันทีเลยมัวขึ้นมาแล้วคือแบบ unfortunately cornea doesn't have blood vessels they cannot heal themselves oh okay so it's irreplaceable หนทางเดียวก็คือต้องใช้ donor tissue donor cornea from ผู้ที่เสียชีวิตแล้วนะครับแต่ว่า pain point ปัจจุบันคือ the problem is the scarcity of donor cornea is a big problem globally มันไม่พอเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาด้านดวงตาบางทีต้องรอเคยเจอคนที่รอนานมากเลยเป็นแบบ 3-4 ปีเคยเข้าไป visit ในห้อง operation room แล้วแบบโอ้ suffer เนาะนะครับแล้วนั่นคือแล้วยังไม่มีนั่นคือปัญหาเพราะฉะนั้น scientist มันไม่ได้เกิดเฉพาะคอเนียนะครับแบบ every single organs in our body เพราะฉะนั้นมันจึงมีไอเดียขึ้นมาใหม่ในวงการวิทยาศาสตร์ว่า why don't we create new tissues instead of waiting like tissues or organs from the dead from the bodies which the technology and the knowledge is there they exist right exist and also we have to still keep developing โอเคนะครับมันต้องใช้องค์ความรู้ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็ทั่วโลกพยายามทำอยู่
ครับหลักการมันคือการภาษาอังกฤษ tissue engineering วิศวกรรมเนื้อเยื่อคือต้องบอกก่อน tissue หรือว่า organ are made of cells นะครับแบบ multiple cells เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจาก1เซลล์เลี้ยงมันเพิ่มจำนวนเซลล์ให้ได้เยอะๆแล้วก็ tell them to control them to แบบรวมตัวกันฟอร์มเป็นรูปร่างทำ function particular function ให้เป็น tissue and then เป็น organs นะครับนั่นคือ whole process จากเซลล์ทำยังไงให้กลายเป็นอวัยวะ And how long would that take for like one single cell into a full whole cornea for people to use? If everything is on plan, it shouldn't take more than like 1 month. Okay. Theoretically. Theoretically. นะครับ โดยทฤษฎีแล้ว โดยทฤษฎีแต่ว่า in practice is not easy because cells are very stubborn. They are very picky. Very picky. Okay. We cannot just program them and expect them to obey. Exactly. I see. And understanding of cells, we still have lack of understanding. ยังไม่ complete อ่ะ I see. ต้องเรียนรู้อีกเยอะว่าจริงๆแล้วเดชอบอะไร เราจะเลี้ยงมันยังไง environment แบบไหนที่เขาชอบเขาอยากได้ชอบกินอะไร แล้วการเลี้ยงดูปูเสือเซลล์เหล่านี้ให้เป็นอย่างที่เราต้องการเนี่ย so once you can do one with the cornea is that applicable to all the organs in the body Not exactly because each organ or each tissue has different requirements I see For example cornea มันคือ transparent clear tissue One requirement is to be clear transparency okay ถ้าเกิดว่าแต่มันไม่ต้องมี blood vessel เพราะเราไม่ต้องสร้างเส้นเลือดให้ cornea but if I were have to make hearts for example different it's a whole different thing okay different knowledge but real life focuses on cornea is there any particular reason for you to focus on like cornea because back when I was studying PhD in the UK and I saw the gap in market we have to think like businessman เราจะไม่แบบ invest in doing research without a feasibility in the future ตอนนั้นไม่มีใครทำมี market gap ที่ใหญ่มากแล้วก็ไม่มี competitors เลยในขณะที่ at that time lots of scientists around the world they working on bone right cartilage เพราะว่ามันตอบโจทย์ตลาดที่ค่อนข้างใหญ่แบบ we are getting into aging society นะครับเราจะไม่ทำสิ่งที่คนอื่นทำแล้วแล้วcorneaไม่มีใครทำ that's the starting point why I interested in cornea and I kept doing แต่ก็มี demand อยู่เยอะมากจริงๆ เยอะมากจริงๆแล้วก็ทุกวันนี้ยังไม่ bone cartilage เนี้ยมี startup ที่ทำเป็น product commercialize ได้แล้วด้วยไม่ใช่ไม่มีเริ่มมีแล้วแต่corneaยังไม่มีเบอร์หนึ่งที่ทำได้เพราะฉะนั้นใครได้ก่อนคนนั้นนี่ก็จะไป grab market ได้ก่อนมันสามารถจะมี is there such thing as artificial cornea There are Okay. There are plastic corneas like it's been around for 30 years I see But the problem is plastic is not much different from the real tissue right The real cornea you can think of like jelly they're like มันมีความหนึบมีความหยุ่นมีความเนี้ยซึ่งพลาสติกมันแบบค่อนข้าง stiff ค่อนข้างแข็ง that's why you need real tissue Yes when we put something in the body our body can figure out whether it's part of the body or not or it's foreigners and if they know that foreigners they try to get rid of those foreigners Right. that's the problem of you don't want that okay so in the past เนี่ย engineers ที่ทำงานนั้นเนี่ยก็จะใส่วัสดุอื่นๆ เช่นพลาสติก metal like my grandma or ไปในร่างกาย ซึ่งrationale ในอนาคตเราพยายามอยากจะสร้างทิชชูที่เหมือนจริง เพื่อให้ร่างกายรู้สึกว่า oh that's part of our bodies and gonna last forever I see ฟังดูแล้วรู้แล้วว่าไม่ง่าย แต่เห็นจากความมุ่งมั่นเห็นจากการที่ตั้งใจทำแล้วผมเชื่อว่าน่าจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับ well talking about success I think a lot of people out there might wonder what does success look like for a scientist and what does it take for a scientist to be successful you think It depends whether you are basic scientist or applied scientists. For basic researchers or scientists, I think
the success or the happiness is when they discover something new. They can find answer for a particular question that they're curious about. That's the happiness. Right. Okay? For applied scientists, I think the happiness or goal or success is when they see someone, they can improve the quality of life of someone. What they invent can be useful for somebody else. Right. That I think that's the goal. The success. That could be very personal. Personal. Yeah. But if we also talk about like career-wise, in the profession world or in the world of like business, do you think a scientist can be successful in the business world also? Yes. Okay. So, and what does it take for them to be successful? Many factors. First thing would be, I would say, perseverance is the most important character. Yeah. Everyone So it means you never give up, never basically. give up. Insist on doing something for a long time, despite difficulty. Right. ใช่ นั่นคือเรื่องใหญ่มากๆ apart from ถึกอึดอะไรอย่างนี้แล้วอ่ะจริงๆการทำงานทุกอย่างต้องมี good strategy นะครับต้องทำอะไรด้วยแบบมี strategic way to do it ไม่ใช่แบบอึดอย่างเดียวแต่ว่าไม่มี strategy it's not going to get to the success. So for you, what would count as good strategies in your mind? ถ้าสำหรับ my startup, we're trying to launch the product as soon as possible. So I have to look back and analyze what do I need to have in order to push them fastest. So I know the limitation is regulation. Yeah. So I have to solve and figure out a regulation and make it ทำให้ทางมันสะดวกให้เราทำงานได้ง่ายนะครับอย่างนี้เป็นตัวอย่างนะครับ if I need connection of surgeons what I have to do is to build up the connection of surgeons build up partnership if I identify that is a way to push my business to success. Okay, so basically you have to figure out what would help you get there. What would be your obstacles and hit that, and hit those points. And hit that. Right. Okay. And how about the ability to make money? Because like you said, money counts and is a very important, crucial part of like scientific like activities because that costs a lot of money. It's expensive, right? So you have to find yourself like investors or money. So do we have to be great at that? Communication is the key, I have to say. Traditionally, scientists have to write a proposal to granting agencies in the country, international, to convince them that this particular question is interesting and is important for the country. That's why we have to investigate, why we need money to study. And writing a proposal is a way to communicate to people. ทำยังไงที่จะ convince เขาว่าเฮ้ยมันสำคัญจริงๆ นั่นคือ traditional way ที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต้องทำนะครับอาจจะตรงข้ามกับสิ่งที่เราเคยรู้สึกว่านักวิทยาศาสตร์ดีเนอะไม่ต้องคุยกับใครไม่ต้อง communicate ก็ได้แค่ทำงานในห้องทดลองไม่ใช่เลยคุณต้องเก่งเรื่อง communication มากๆว้าวบอกเลยว่ามากๆเพราะว่าการได้มาซึ่ง funding เป็นจุดเริ่มต้นของ research นะครับหลังจากที่ทำ research แล้วได้ results มาแล้ว job ของ scientist คือต้อง communicate ต้อง publish what we discover to the community ถามว่าทำไมสำคัญเพราะว่า it's the opportunity for you to form networking to แบบได้เพื่อนมากขึ้นที่จะมาร่วมทีมในการทำโจทย์ยากๆต่อไปหรือช่วยกันเขียน proposal ครั้งหน้าที่ bigger so it's a team effort you don't have to do this by yourself ใช่ อันนี้ก็อาจจะตรงข้ามกับหลายๆคนคิดว่านักวิทยาศาสตร์ทำงานแบบคนเดียว no introvert มากๆไม่ไม่ได้แล้วต้องอยู่กันเป็นทีมอยู่กันเป็นชุมชนแล้วช่วยกันเพราะว่าโจทย์หนึ่งมันยากมากมันแบบ multidisciplinary มากๆเพราะฉะนั้นต้องใช้แบบ many expertise แบบ to แบบช่วยกันในการแก้ one particular แบบ question or problem ครับถ้าเกิดใน sense ของ business แน่นอนการที่จะไป convince investor โอ้โหทำยังไงเขาถึงจะซื้อ your idea startup เนี่ยจริงๆพูดตรงๆมันคือ daydreaming มันคือการขายฝันให้กับ investor ว่าเฮ้ยถ้า
ผมทำสำเร็จคุณจะทำเงินได้มหาศาลนะครับแต่จะทำยังไงให้ convince them ให้เขาซื้อเนาะใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ครับโอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้จักกันเพราะ Fame Lab นะครับนั่นคือ well basically Fame Lab for those out there who don't know what it is can you tell us a little bit about what Fame Lab is It's a competition where scientists or people who work in a science area spend 3 minutes talking about science to the public to make it fun, entertain, but educational at the same time. 3 นาทีเท่านั้นต้องคุยให้ฟังว่าคุณทำอะไรอยู่ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ and the purpose is to what like get grant or just to bring awareness to the society I see เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นเลยว่าศาสตร์หรือสกิลในการพิชก็สำคัญมากสำหรับนักวิทยาศาสตร์คุณต้องพูดที่รู้เรื่องใน3 นาทีรู้เรื่องไม่พอต้องสนุกและน่าสนใจใช่ต้อง hit their heart และนี่คือแชมป์เฟรมแลบคนแรกของประเทศไทยนะครับเรารู้จักกันตอนนั้นเนาะก็ทำให้เรารู้จักเลยว่ามันมีอีกหนึ่งอาชีพที่เข้าก็เหมือนกับทำอยู่ก็คือเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์หน้าที่คือต้องคุยวิทยาศาสตร์ให้คนทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในวงการเนี่ยเข้าใจและสนใจซึ่ง actually scientist เนี่ยเป็น science communicator by defaultเพราะว่าเราต้องสื่อสารอยู่แล้วแต่เราสื่อสารเฉพาะคนในวงการเดียวกันนะครับแต่เดี๋ยวนี้ scientist จำเป็นที่จะต้องสื่อสารกับคน outsiders นอกวงการเพราะว่าเพื่อที่จะได้เพื่อนร่วมทางstakeholders ต่างๆสมมติเราอยากจะแก้ปัญหาเกษตรกรรมสักอย่างหนึ่งเงี้ยเราต้องไปร่วมมือกับ farmers เราต้องได้องค์ความรู้ wisdom จากเขาด้วยแล้วก็ความร่วมมือในการร่วมกันทำการทดลองถ้าอยู่ไม่สามารถจะ convince เขาไม่ได้ใจเขาอยู่ก็ไม่สามารถจะ push project อยู่แบบ successful ได้ดังนั้นคนที่เคยคิดว่านักวิทยาศาสตร์จะทำงานเหงาในห้องแลบNot anymore เปลี่ยนความคิดได้เลยนะครับถ้าสมมุติเกิดคุณสนุกสนาน enjoy กับการ collaboration or like partnership or working together as a team this career is like right up your alley so you always need someone to like ร่วมทางกันไป like join your journey to make it happen นะครับวันนี้เราได้รู้จักนักวิทยาศาสตร์จากหลายแง่มุมที่ดร.เข้าเป็นแล้วผมรู้สึกว่าจะเป็นภาพของนักวิทยาศาสตร์ที่ฮิปและน่าสนใจคนหนึ่งหลายๆคนอาจจะเปลี่ยนใจเขาเคยมีความรู้สึกว่า their curiosity in science well that's a good thing to have but maybe that wouldn't make me any money or that couldn't make any career out of anything that I have so you can change your mind right nowนั่นก็คือสิ่งที่เราได้จากการพูดคุยกับดร.ข้าวในวันนี้ว่าหลังอยากจะเชิญแวะมาคำนี้ดีอีกบ่อยๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าคุยกับนักวิทยาศาสตร์ก็สนุกมากๆเหมือนกันครับวันนี้ขอบคุณข้าวครับสวัสดีครับขอบคุณครับ